sizlerle beraber Pams'a ne verdiklerine bakacağız. Bu Pams'ın nasıl aldığını derseniz kuzenim eski hesabına girerek aldı. Devran, eskiden kavgalı olduğum kişi. İlk olarak portaldan geçelim, bir bakalım. Bu aralar Pams'ın değeri düştü çünkü yeni şeyler geldiği için. Zaten yeni şeyler de çoğunlukla güzel oluyor. Gördüğünüz üzere. Şu gibi ama tabii ki özgüç paketi falan olduğu için ve yeni maya artık bu olduğu için, yani size şuradan direkt göstereyim. Hem arkadaşlar bu aralar biraz hasta olduğum için video atamıyorum. Kusura bakmayın. Gördüğünüz üzere artık bu maya oldu. Şimdi size bir özelliğini göstereceğim. Belki biliyorsunuzdur ama tür maya diyor her zaman. Adı da her zaman maya oluyor. Yani bu da güzel bir özellik bence. Hayali mayacık attı biri. İstek attı ama. Şu an herkes istek atıyor. Bakalım ne diyecek. Kandırmacalar başladı. Pams'ı koyduk, bakalım ne koyacak. Herhangi diyeyim. Herhangi bir kart seç işte. Oo, çok güzel. Bu canını veriyorlarmış arkadaşlar. Ben ilk defa görüyorum. Oo. Gayet güzel. Ama veremem bunu. Yapamam. Bir de bir tane seç diyor. Paylaşımcı versem. O ikisini verir misin? Böcekleri koyayım. Maya. Çoğunlukla bu mayayı seviyorlar. Vallahi ben hiç takas yapmayı denemedim ama. Tomu koyalım. Ha. Bir de bunu koyalım, belki tatlış olur. Hangi sayfada seçiyorsun? Maya. Biliyordum yani. Çoğu kişi seviyor diye boşuna demedim arkadaşlar. Bakıyorum. Su aygırı mı? Ay, su aygırı koyacak sandım. Ne alakalı? Canan ya. Canan. Ve Canan. Bu çok değerli ama. Tamam. Bence olur. Gördüğünüz üzere. Bekle. Kim istek attı ya? Neyse. Bir dakika. Farklı. Farklı bir sayfa. Bakalım Pams'a ne koyacak. Aslında ayıcık koymayı bir denerim eğer güzel. İki ayaklı Hindistan cevizi veriyorlar. Parlak. Ayıcık istiyor ama veremem. Çünkü benim kardeşimde aynısı var. Üzgünüm deyip kızacağım. Şimdi tamam.
Şu an çok da güzel bir şey vermediler. Evet arkadaşlar, şimdi ben başka yere geldim. Çünkü orada çok da kişi yoktu. Eh. Biraz garip bir yer burası. Lisa. Vallahi video çekeceğimi de söylemedim onlara ama belki çekilmek istemiyorlardır. Bu da olabilir. Sormadım insanlara. Sıkıntı olmaz bence. Atları çıkıyor aslında. Yeni fark edildi Pams. Ay çok tatlış. Hangi? Dur bari. Ne verir bu? Allah aşkına bu bende çok oldu ya. Joker verdi. Ya bebek huysuz ayıcı. Çok minnoş. Fil Necati'de de koydu. Acil güzel bir şey koymam lazım. Angela. Tom. Bekle. Bekle. Sakin. Sakince koyuyorum bak. Sen buna koyalım. Bebekim. Minnoş olmuş. Diğer yere de bunu koyayım ya. Bu ne? Bu ne? İstemiyorum. Huysuz. Huysuz. Sadece huysuz koy bana. Ya çok güzel. Ne koyayım ki? Paylaşımcı. Pardon. Tamam. Neyse. Yine çıkardık Pumps'ı. Bakalım neler veriyorlar. Ben bunu görüyorum. Bazı kişiler değerli diyor bunu. Acaba bu ne? Adı ne? Taklitler başladı. Ay maşallah. Herkesin de doğum günü. Mutlu yıllar. Ben ne yapabilirim yani doğum gününüzde? Gerçekten öyleyse ama gerçekten mutlu yıllar yani. Herhangi koy ya. Herhangi. Herhangi bir kart seç işte ya. Ay çok güzel. Ay. Bu değil çilekli değil. Çok güzel. Öf sesim de mahvolmuş benim. Bir dakika lütfen. Lütfen bekle. Tek böyle versem. Hı? Almak. Vallahi benim için fark edilmez. Senin olsun ya. Ben sevmiyorum paylaşımcıyı. Verdikleri değerli de değil ama. Olsun. İçimden. Lisa. Lütfen. Doğru düzgün bir şey koy. Ne? Pams mı? Pams'a köpek kiti veriyorlarmış. Binek. Bunu öğrendik. Ama Pams. Kalbini kırmak istemiyorum. Ama üzgünüm. Kalp. Hadi. Çıktım bakalım.
Kim istek attı az önce bana? Biri istek attı ama bak oldu. Merhaba. Bunu sanki takas yapmıştım benim. Nora. Aa, böyle bir şey var mıydı ya? Ay doğru ya vardı. Ay uzun zamandır da girmiyorum ki oyuna. Bir dakika. Bu? İster misin? Ayıcık mı? Ama bende son bu kaldı. Bunu vermem. Üzgünüm. Biliyorum Joker aslında. Pardon da o kusmuk neydi öyle? Diğeri ne? İçimden geldi bak. Uyku mu? Bak kalp dağıttım nazikçe lütfen. Başka bir şey yapma. Üzgünüm. Fadime Koçar'a mı? Oğlum bu taşacak denizde Zoktayım. Fatma verdi. Dorut. Oha Doritos çok. Neydi oğlum? Birlik. Bende yok. Aga bende yok. Bunu vereyim. Ne dersin? Yok. Ama şu Doritos çok garip. Ben Berra'ya gerek yok. Dur gel. Çok sevdim ben bu kızı ya. Gel gel gel. Gel. Buraya. Kız gelsene. Niye telefona bakıyorsun? Ay çıktı. Ay çıktı. Kız gitti. Hileğime. Şimşek. Ay çok güzel. Ay Wattwool. Ay nasıl deniyor ya? Wattwool ayıcı. Tamam. Benim için fark etmez. Ama ben buna ne verebilirim işte onu bilmiyorum. Uyku. Böyle versem. Ne dersin? Biraz daha bir şey koyayım mı? Ne? Aga Take Kitty başka hesabımda var benim. Benim eski hesabımda var. Zaten ona da girebiliyorum da. Hiç yok aga. Ama Watchul çok güzel. Yok. Ay. Ay ödüm bokuma karıştı yemin ederim. Bir dakika istek atalım. Uçuyor mu lan o? Ana bu uçuyor muydu? Hayalim acık kabul et. Harry mi? Allah aşkına Harry satılıyordu. A101 harca harca bitmez. Gel hayalim ayıcık. Aycık vereceğim sana. Gel. Ah ayıcık. Ah ayıcık. Hangisini istersin? Ha, doğayıcı varmış kızda. Ah neşeli o zaman. Ah. Ayıcık koyma bana. Ben sana ayıcık veririm. Bir dakika. Pams mı? Üzgünüm. Şu çok güzel uçuyor ama herkes de var. Ağlama ağlama. Tövbe estağfurullah. Ay içime düşmüş kız.
Ay yazık oldu. Yok istemem. I want pumps please. Bu Türk mü acaba? Oha beğeniye bak. Dog kitty. Pumps'ı gördüm şimdi. Köpek kitty. Dog kitty. Bu İngiliz mi ki? Veya Amerikalılar özeniyor. İngilizlere veya. Merhaba. İngilizlere benziyor. Sen Türk iş olmak? Ne olmak sen? Ne istemek? Bu. Bu mu? Tamam kalp yeter yeter. Yeter ama. Rüya. He rüyalarına giriyormuş. İnşallah senin de bir gün olur kardeşim. Aga üzgünüm. Ama size bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Bir uzak yere gideyim. Ara. Ne? Sağ ol. Hayır teşekkürler. Hayır teşekkürler. Bir şey çıkaracak şimdi ya. Tamam. Çok havalısın. Neyse. Arkadaşlar size sadece bir şey diyeceğim. Siz vazgeçmeyin. Vazgeçmezseniz alabilirsiniz. Kendinize güvenin arkadaşlar. Biz yani birisinden almadık fakat almaya çalıştık en azından. Ama Devran yani kuzenim eski hesabını e-postasını bulup aldı gördüğünüz üzere. Size böyle şeyler belki olmayabilir. Ama başka birisini alabilirsiniz. Bunu ancak çalışarak yaparsınız. Arkadaşlar ben size güveniyorum. Ve size sadece bir şey diyeceğim. Bence almayın. Çünkü yani alınca başka amacınız kalmıyor bir kere. Biz şimdi bunu aldık. Bizim şu an devrende başka bir şey alma amacımız yok yani. Oyun bitti gibi oldu. Yani bu yüzden de amacımız kalmadı ve artık girmiyoruz çoğunlukla. Zaten size de söyleyeceğim şey buydu. Ben artık çoğunlukla Brawl Stars oynayacağım. PKX'de oynamayacağım artık. Ara sıra gireceğim tek. O da ödülleri almak için falan, yeni bir şey gelmiş mi diye. Onun gibi şeyler için. Yani size bunu söylemek için de aslında bu videoyu çektim. Haberiniz olsun. Ama eğer ilk başta biz şey alsaydık, Faiska falan. Normalde Devran almıştı da o zaman biz küs olduğumuz için şey verdi onlara. Sattı mı bir şey yapmış. Yanlışlıkla. Öyle bir şey yaptı. İlk onu aldıysanız bir kere hevesiniz yükselir ve daha çok şey yaparsınız. Sadece Faiska için demiyorum. Gri Kedi'dir. Ne bileyim Tobias'tır. Onun gibi şeyler alınca en azından hevesiniz oluyor. Fakat Pams alınca yani amaçsız kalıyorsunuz. Çünkü en eski ve en değerlisi bu bildiğim kadarıyla benim. Bu yüzden amacınız kalmıyor. Bu videoda da
Pumps'a ne veriyorlar diye kontrol etmek istedim. Başka bir bölümde belki partide denerim bunu. Partide en azından daha fazla şey verebilirler. Yani bir sürü Luluca da görebiliriz. Ama sanırım Luluca Pumps'tan daha değerli olacak. Bu benim bir teorim. Çünkü yani bu aralar herkeste Pumps görüyorum ben. Ama Luluca'yı çok az görüyorum. Yani bu aralar dediğime bakmayın, az oynuyorum. Az görüyorum Luluca'yı. Pumps'tan daha çok görüyorum yani. Çoğunlukla gittiğimde illa şu Pumps'lardan oluyor. Ya binek ya bebek. Zaten bebeklerden az oluyor da çoğunlukla binek oluyor. Yani bence Luluca daha değerli olacak. O zaman öyle olursa zaten amacımız olur Devran'la. Zaten Devran eski hesabından 5 tane Luluca almış dediğine göre. Onları da vermiş işte. Benim normalde hayalim Luluca'ydı fakat Pumps geldi. Akıllı Pumps. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve size gayet de güveniyorum. Siz de illa bunlardan alabilirsiniz tabii ki. Görüşmek üzere.